tagasi Sportland YouTube kanalille. Minä olen Liisa. Ja minä olen Lotta, ning How Sister sitten suvehooaeg alustab! Sel hooajal võtame teid endaga kaasa väga ägedatele suvistele seiklustele, aga millest oleks kõige suvehooaeg alustada? Ikka sellest, et vaatame üle, millised trendid praegu riietuses ruulivad. Ning nagu ka eelmine suvi, on see suvi väga teemas igasugu pastellised toonid, biker shortsid ja tenniseseelikud. Me oleme tänase video jaoks Pinterestist välja valinud 3 üsna suvist outfitti ja meie ülesandeks on need outfitid taas lavastada. Ja kuidas me seda teeme? Loomulikult lähme me Sportlandis sobivad riided otsima. Aga ega muud midagi kui lähme Sportlandi. Me oleme nüüd jõudnud Viru keskuse Sportlandi. Ja meie esimene suvine outfit on selline. Nii et hakkame seda kokku panema. Nii, meil on vaja chunky trainereid. Need siis on Lotta. Suht sarnased. Ja Lotta leidis meile siit, kus me oleme? Adidase leppis. Vaatame, vaatame. Ühed võiksid olla need roosadeke. Ja siis ühed need valged, mis võiksid siis suvib päris hästi. Saime oma esimese outfiti vist kokku. See oli ka kõige lihtsam nende. Baas elementid, nii et need sai tehtud. Nüüd läheb keeruliseks. Läheme teeme esimese outfiti pildid ära. Ja siis tulem poodi tagasi. Nii, me oleme jõudnud nüüd Sportlandist oma esimese fotolavastuse sihtkohta. Me oleme ka ettevalmistanud korralikult fotopropsid, meil on siin jäätised, mis väga usinalt sulavad, meil on siin kaunis põsas, mis ka seal pildi peal oli, ja taamal on ka auto, nii et ma loodan, meil tuleb see hästi välja. Mulle tundub, et me saime sellega päris hästi hakkama ja meie jäätised ekstreemselt sulavad, nii et vaatame ruttu üle, kuidas meie need pildid välja tulid. Meie inspiratsioonipilt oli selline ja meie Kylie Jenneri taaslavastus oli selline. Ja noh, need outfitid on ise väga stiilsed, väga trendikad, nii et isegi Kylie Jenner kannatab sellised riided kanda, nii et approved! Me oleme nüüd jõudnud siia Sportlandi tennise nurgakesse, et valida välja oma järgmine outfit. Ja meie järgmise outfiti baas elementiks on loomulikult tennise seelik. Ja Pinterestist valitud pilt on meil siis selline. Ja meie ülesandeks taaskord teha ta nii liigi lähedaselt ära kui võimalik. Kuna tennise seelikud on nii moes, siis need valged klassikalised on alati välja müüdus, et sa pead olema ülikärmet neid saada. Aga meie leidsime hoopis üksed nuinud sinised siit, nii et proovime hoopis neid. Nii, me oleme nüüd selle outfitiga siin päris korralikult struggleinud ja natukene oma interpretatsiooni siia lisanud, aga oleme lõpuks jõudnud jalanõude valimiseni. Need platformid on hullud. Me oleme oma teised outfitid selga saanud ja me otsisime seda pildi asukohta üpris kaua. Lõpuks me maandusime ühte poe parklasse, kasutame seda poe tausta. Let's hope, et see töötab. Sätisime siin endal nüüd pildi taustaga valmis, niimoodi, et pannin oma auto siia ilusti taustale, nagu meil seal inspiratsiooni pildil on. Ja vaatame siis, mis meil sellest välja tuleb. Saimegi enda lemmiku komplektiga pildid tehtud. Minu mõelest meil tulid need päris hästi välja. Ja meie algne inspiratsiooni pilt oli siis selline. Ja välja ta kukkus meil selline. Ja nüüd on ka aeg liikuda edasi viimase suvise komplekti juurde, nii et läksime! Let's go! Oleme taaskord jõudnud tagasi Sportlandi, et panna kokku oma kolmas ja viimane komplekt. Ja kolmanda outfiti kombineerime me siis erinevatest suvistest värvituulist. Pinterestist oleme välja valinud sellise pildi. Vaatame, kuidas meil siit enda asjade leitmisega läheb. Leidsime mannekeni seljas ühed päris head püksivariandid. Lähme otsime need üles, et ma ei peaks neid siit ära hakkama võtma. Saab küll olla veiks. Leidsin siin. Siin samas! Juhu! Meie outfitid on valitud ja aeg on minna viimasele, kolmandale fotosessioonile. Nüüd viimase pildi taaslavastuseks. Me oleme tulnud Liisaga minu juurde, sest mul on kenad valged sinna kus. Et me saaksime seda ilusti järele teha. Ja oleme istunud põrandale. Sest niimoodi need tüdrukud seal tegid. Ja ma panengi teid kohe siia kuskile taamale ja paneme oma telefonikaamerat tööle. No nii, saimegi oma kolmanda Pinteresti suveinspiratsiooni pildi tehtud ja meie inspiratsioon oli siis selline ja meie saavutatud pilt oli siis selline.
Need värvid ei olnud küll täiesti identsed, aga sellepärast see oligi meie inspiratsioonipilt. Anna kindlasti all kommentaarides teada, milline pilt meil kõige paremini välja tuli. Ja kui sulle midagi silma jäi, siis mine tšekka Sportlandist nende suvist valikud. Ja nagu ka video alguses öeldud sai, siis sel suvel on Howl Sistersitel plaanis väga põnevad seiklused, nii et kindlasti tune in ka meie järgmisse videosse. Howl Sister siin kohal lõpetabki ja enam juba järgmises videos. Tšau! Bye!